Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsira. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yudafi'u niqamah wa yukafi mazidah في جميع الحالات والصلاة والسلام على حبيبنا وقرة أعيننا وشفيئنا سيدنا محمد الذي أيد بالمعجزات صاحب الشفاعات ومقام المحمودات. أشهد أن لا إله إلا الله توحيد محقق مخلص قلبه عن الشكوك والأوهام والشبهات. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد الذي أرسلته لمكارم الأخلاق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الرسل الكامل الرحمة الشامل وعلى آله وأصحابه وأحبابه عدد معلومات الله بدوام ملك الله صلاة ترزقنا بها من أهل التوفيق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الرسل الكامل الرحمة الشامل وعلى آله وأصحابه وأحبابه عدد معلومات الله بدوام ملك الله صلاة تكون لك يا ربنا رضاء ولحقه أداء. وأسألك به من الرفيق أحسنه ومن الطريق أسهله ومن العلم أنفعه ومن العمل أصلحه ومن المكان أفسحه ومن العيش أرغده ومن الرزق أطيبه وأوسعه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله صلاة كاملة لا نهاية لكمالها كما لا نهاية لكماله. أما بعد فقال الله تعالى في آياته الكريمات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا رب صل على محمد يا رب
رب صل عليه وسلم يا رب بلغه الوسيلة يا رب خصه بالفضيلة يا رب صل على يا رب صل عليه وسلم يا رب وارض عن الصحابة يا رب وارض عن السلالة يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارض عن المشايخ يا رب فارحم والدينا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحبني كان معي في الجنة وقال قطب الأقطاب أنا لمريد حافظ ما يخافه وأحرسه من كل شر وفتنة مريدي إن كان شرقا ومغربا أجيزه إذا ما كان في أي بلدة فيا منشد هذا الندب قل ولا تخف فإنك محروس بعين الإناية وكان مريده ومحبه هم السعداء في الدنيا والآخرة لا يموتون إلا بعد تمام إيمان صادقة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب خضرة المكرمين para kiai Cinangka Kecamatan Serang Kecamatan Cinangka Kabupaten Serang. Mudah-mudahan para kiai di daerah Kampung Cinangka Kecamatan Cinangka Kabupaten Serang Kota semoga diberikan keberkahan Allah Subhanahu wa taala melalui haflah acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta diiringi dengan haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Muhammad Sohib Mandala Kadupinang, Syekh Muhammad Ruyani Mandala Kadupinang, Syekh Raden Muhammad Karis Sabi Pandeglang, Kiai Haji Tubagus Ahmad Kadin Asnawi Cikandeng, Abu Kiai Haji Muhammad Jufri Sukacai. Melalui tawasul ataupun melalui keberkahan imdadnya mereka pada malam ini Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan maghfirah kepada kita semua. Sekaligus keberkahan para kiai-kiai Cendangangka dalam hal ini bisa membawa keberkahan turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Aparatur pemerintah baik itu TNI ataupun Polri, baik itu Kapolsek Cinangka, Kapolres Cilegon dan seluruh jajaran-jajaran Kapolda yang tadi telah disampaikan oleh Bapak Zainuddin. Semoga TNI dan juga polisi yang mana mereka membawa amanah bangsa di bawah mereka, di bawah keilmuan dan panji-panji berkah NKRI harga mati tetap jaya. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Rekan-rekan bangsa yang saya hormati,
rekan-rekan TTKDH juga yang kami hormati, mudah-mudahan Anda semua, kalian semua menjadi khodamnya para wali dan para ulama-ulama Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan tak lupa kepada jemaah para santri dan santriat, ibu-ibu sekalian semua yang hadir, yang walaupun cuaca berdasarkan hawa nafsu kurang begitu mengizinkan, tapi alhamdulillah pada malam ini kita bisa berkumpul semua di sini. Mudah-mudahan ada keberkahan daripada wali-wali ini Allah Subhanahu wa taala. Dan yang lebih utama, saya aturkan terima kasih kepada Syekhuna Al-Mukarram Sahibil Walimah, Sahibil Mahad, Kersana Kiai Haji Raden Muhammad Yusuf Pianande Kertakusuma SH. Kalau saya ceritakan sedikit aja, mudah-mudahan ini jadi motivasi bagi kita. Saya melihat beliau Kiai bahkan juga sudah mencapai tingkat abuya. Hal lain juga dalam ilmu thariqah sudah ditunjuk menjadi seorang mursyid. Lihat latar belakang akademisinya, lulusan SMA. Betul apa tidak? Betul. Lulusan SMA, Pak. Ini kadang-kadang di luar nalar, di luar akal pikiran manusia biasa. Yang saya maksud, ternyata ketika Allah akan meninggikan derajat seseorang, ternyata ketika Allah akan mengangkat derajat seseorang dari jahil kepada alim, dari alim kepada arif, ternyata akademisi itu tidak ada apa-apanya. Ada lagi yang lebih ekstrim daripada itu. Orang bodoh sekali, bahkan preman jalanan, preman, mantan preman, ada nggak yang jadi kiai? Ini akademisi mana yang mampu menerima hal ini? Tapi kalau kita melihat manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengatakan dalam salah satu manakibnya, ternyata murid-murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu semuanya mantan garong, tobat kemudian berguru kepada Tuan Syekh, akhirnya makom demi makom dilewati hingga sampai pada makom aulia. Betul? Ini memberikan sebuah isyarat kepada kita. Ternyata carilah ilmu, baik itu secara akademisi di sekolah ataupun di pondok pesantren, tapi jangan punya tujuan apa-apa. Satu tujuannya hanya meninggikan kalimat Allah, meninggikan derajat agama Allah. Maka ketika tinggi derajat kalimat Allah di dalam hati, tembus karena jero hati, tembus nggak jadi lisan, tembus nggak jadi pandangan mata, maka pada saat itu pula Allah akan berikan ilmu rahasia, dan itulah yang dikatakan ilmu laduni. Amin Allahumma ya Rabbal. Semoga saja Kiai Haji Raden Muhammad Yusuf ini sebagai pimpinan pondok juga kita doakan dia menjadi pemimpin umat. Amin Allahumma ya Rabbal Alamin. Baik sipil ataupun militer yang datang kepada beliau soal untuk sama-sama bagaimana mencerdaskan umat, bagaimana menaungi umat, akhirnya antara ulama dan umaro bersatu, dan inilah yang diinginkan oleh kita, seirama sejalan dalam mengayomi umat, maka akan terjadi sebuah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah. Pertama, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dalam kesempatan ini kita bisa berkumpul bermuajahah dalam acara haflah muhadarah, dalam acara walimah haul baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta diiringi dengan haul duriahnya Kutubul Aqtab Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ketika melirik salah satu riwayat
yang ini kadang-kadang luar biasa. Saya baca dalam salah satu kitab, Tuan Syekh mengucapkan gini, ana kutubul aqtab bil wujudi haqiqatan ala sairil aqtabi izzi wa rifati tawassal bina fi kulli haulin wa syiddatin ugisuka turran ugisuka bil asya'i turran bihimmati ibadallah rijalallah agisuna li ajalillah wa kunu aunana lillah azanallah bifadlillah. Jamaah sekalian, ketika kita mengenal para aulia-aulia Allah, maka pasti benang merahnya kita harus mengenal siapa Tuan Syekh Abdul Qadir, raja dari seluruh raja walinya di dunia. Baik, kita tunda dulu ini, tapi ada pentingnya kita bermahabbah dengan para wali-waliullah yang ada di Nusantara. Satu contoh di Banten, wal waliyu Maulana Hasanuddin bi ilmin laduniyatil mubin az-zairuna fil Bantanil masyhurin. Maulana Hasanuddin, kita bukan duriahnya, betul? Saya ini bukan duriahnya. Ya, begitu bangga ketika para hadirin dari sekian yang memiliki gelar Agus, gelar Entus, gelar Tubagus, ya, bangga dengan bebuyut kita semuanya. Maulana Hasanuddin, kita tidak mengenal beliau, tapi nama beliau, perjuangan beliau hatta hari ini tetap semangat dan berjiwa di dalam diri kita sebagai orang Banten. Bangga kita ketika Banten disebut Maulana Hasanuddin. Apanya yang kita lihat? Inilah perjuangannya. Dia bela agama, dia bela negara, dan dia bela masyarakat. Maka ketika itu Buya sahib Mandala, wal waliyu sahib Mandala fi Tegal fafaq nazala bi syafaatir rasuli kamula. Abuya sahib Mandala memberikan sebuah madah kepada Maulana Hasanuddin bi ilmin laduniyatil mubin. Ternyata Maulana Hasanuddin itu memiliki ilmu laduni dari Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu wa radiyallahu wa ardah. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Tanpa dukungan wali kutubul aqtab, Maulana Hasanuddin kemudian juga membina para wali-wali yang lainnya. Ya. Ini mengingatkan sejarah Entus. Kemudian lagi ada sejarah Entol. Di Pandeglang ada yang namanya Entol Sangadia. Di Sabi kemudian ada lagi yang namanya Entol Jarimbang Sabi yang kakek buyutnya Sohidil Walimah Abuya Yusuf itu juga orang sana. Di kampung saya Cibuah Warung Gunung ada namanya Entol Suciman. Semuanya mereka bergaris Entol. Apa ini Entol? Kalau saya lihat perhatikan, ternyata Entol ini memiliki dua. Satu, keberanian yang teruji. Dua, keilmuan yang memang dimengerti. Ketiga, perjuangannya yang memang terbukti bermanfaat bagi masyarakat bangsa. Jangan mengatakan turunan Banten, jangan pula gengsi mengatakan bahwa inilah Daranto, inilah Darantus, tapi perjuangannya kagak ada. Jadi orang Banten pantang mundur, orang turunan Tol pantang menyerah, turunan Tol pantang menyerah.
ketika harga dirinya, harga negaranya, harga bangsanya dijual kepada orang lain. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Itulah darah Entol, darah Entus, darah Agus, darah Mas Jong, darah Agusju, dan kemudian darah keturunan duriahnya yang menyebar ke Pandeglang, ke Rangkas Bitung, ke Cinangka, Kayer, dan seluruh wilayah kerajaan Banten pada masa itu. Kita sebagai generasi penerus ini wajiblah memang memahami sejarah itu, hingga akhirnya kita tidak melupakan sejarah, dan ini juga bermanfaat bagi kita semua. Apa tujuannya? Kembali kepada baginda, sabda baginda Nabi, ma bu'istu illa li utammima makarimal akhlak. Hadirin rahimakumullah, kalau sudah mengatakan akhlak ini kita repot. Ada akhlak yang sifatnya zahir, tapi ada lagi akhlak yang sifatnya sangat sulit sekali, akhlak batin. Makrifat kepada Allah yang tepatnya adalah di dalam fuad, di dalam hati, tak akan pernah terpatri jika akhlak batinnya itu kotor. Di antaranya babahasu, dengki, syiri, pidi, dan ternyata penyakit-penyakit inilah yang menghancurkan bangsa dan negara, termasuk kampung kita sendiri. Mudah diadu domba, kemudian lagi mudah kita dicerai-beraikan. Inilah penyakit-penyakit batin hati yang itu hanya bisa diberantas dengan satu kalimat, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makanya dikir torekat mah beda ya. Dikir torekat mah doang ngepung bedul, cek dengen nu teu ngarti, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sambil kepala pun juga digoyangkan, tangan pun juga digoyangkan seperti orang mabuk. Dan memang inilah kaifiat awal bagaimana memukulkan hati dengan suara yang sekeras-kerasnya, dengan lantunan kalimat tauhid la ilaha. Tidak bisa dengan cara pelan, tidak bisa dengan cara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kabur hayang es sama dikit itu. Betul. Kudu bedas dikit. Laju ayat kitabna, mangga tingali dina kitab Minahus Saniyah, uzkurullaha bisautin tama, bisya'arani al-wahabi. Berzikirlah kalian kepada Allah bisautin tamat, dengan sekuat suara yang Anda miliki. La ilaha illallah. Kapan ia dina hate bapak-bapak, ibu-ibu meureun loba juri keur dikir maknya ngeunaheun beres bae dikir, teng inget kana hutang, teng inget kana kreditan, teng inget kana hutang, segala macam pikiran tiap detik itu datang kana jero hati. Yang akhirnya ya hati semakin lama kotor, maka siqalul qalbi wa huwa dzikrul lillahi ta'ala mukhlishon. Cara membersihkan hati lain make sabun, lain make musik, tapi make kalimat tauhid la
illallah muhaqqiqun mukhlisun nganyatakeun nyangkreutkeun dina jero hate nu tadina teu ikhlas terus dikir bae babulan-bulan batahun-tahun dibimbing ku guru terus kemudian eta hate jadi mukhlis. Nah ini para kiai, para asatidil kiram hampura ti payun kuring campur ngomongna. Kadang-kadang anu jadi masalah kiai air terak kiai nu ngarti kana torikoh jeung kiai nu teu ngarti kana torikoh. Piraku cenah dikir, duras-duras amat ya Allah betul torek. Aya eta nu kitu di dieu. Kuring mah ngajawabna simpel bae kiai, kuring mah teu nyipatan Allah ku sifat torek. Jeung can manggih kula ngaji ka mana-mana ge, sakola di mana-mana ge, aya sifat anu wajib di Allah torek. Naha anjeun nu sok ngaji, nu bukaan kitab kalawan doang Allah torek. Goblok kita jalan. Benar tuh. Kurang bingung eta. Wong Allah torek bae berarti sifatan Allah. Ya. Pek cerita anjeun kudu syahadat deui. Ya, atanapi anjeun kudu jarak ka Nawawi Tanahar anu ngarang kana kitab Tijan Darari. Wajib di Allah kasifatan ku sifat sama. Sama na lain make teuing. Nah anjeun ngomong torek, gagabah. Kuring mah dikir pedas ge lamun disalah umpama teh menganti tupuk aya mah 18 lantai sang takan denge ka ditu langsung la ilaha illallah hatta ifrit atra jin anu aya di pinggir-pinggir laut nu aya di Gunung Karang nu di awan nu di mana mun bisa mah kabeh teh samina wa atona ketika mendengar kalimat la ilaha. Ieu kiai ai kunaon preman resep kana dikir ieu bingung dikuna preman tukang mabok nyumbang aqua 8 dus nya kuring cenah kiai hayang ka surga sarua bae cenah lain kiai bae cocok. Inilah yang saya khawatirkan. Yuk kita ingat pesan Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani, wa kana muriduhu wa muhibbuhu musuada. Nu jadi murid Tuhan Syekh nu resep karena kalakuan-kalakuan Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani eta bahan jadikeun jalma-jalma anu kenging kabagjaan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal ibadallah rijalallah agizuna li ajlillah wa kunu aunana lillah azan Allah bifadlillah. Madraskeun kawang nyanteun teuing. Sakedap deui nya. Hadirin rahimakumullah. Kuring ieu rek nyaritakeun hiji carita anu luar biasa. Kura mahabbah karena karamatna kadupinan. Abuya Sahib Mandala eyangna pangersa Abah Usuk. Lantaran eta Abuya Sahib aya dina catatan wal waliyu Sahib Mandala fi Tegal Fafak nazala bi syafaatir rasuli kamula. Buya Sahib wali ayana di Tegal Papak baheula kuari ngaranna Kadu Pinang alias Meng dia.
kailmuanana sulukna torikohna eta dibantu kalayan bisafaatir rasul, kalayan dicencedan kulayan ditalian ku syafaatna rasul hingga akhirna torikohna kamula sampurna. Allahumma salli ala Muhammad wa ali wa ashabi. Kunaon hadirin gampang heula nyaritakeun Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani bisik teu kaudah. Ya, ieu mah nu deukeut bae supaya urangna lamun nyaba teh lamun jarah mah babarilah cukup ongkos 10.000 ka Banten deukeut. Ya. Deukeut ka Banten lah paling jauh pepateh mah beak bensin anu kur 2 liter. Yeuh urang caritakeun ieu Buya Sohib Mandala. Bisafaatir rasuli kamula. Ya, lamun kukuring diceritakeun deg-deganana kumaha sih eta Buya Sohib. Henteu teu hideuk teu putih-putih amat. Ya, lamun ningali meureun kaki usuk mah tah hideungna mah sarua gitu ngan kaset-kaset Buya Sohib. Ya. Berani tegas eta Buya Sohib waktu zaman Balanda baheula bebeja ka Syekh Nawawi. Kumaha bebejana? Syekh, izinan kaula cek Buya Sohib. Ya. Urusan Balanda cicing kabeh cukup wae hiji. Nek direngsekeun eta ku Buya Sohib. Buya Sohib boga batur jago jawara, mun kuari teh mah jawara ngaranna Syekh Kedot. Dikenal dengan nama Syekh Madot nu makbarohna karomatna digoyang lidah naik kaluhur saeutik. Maka ku saking kedotna jawarana eta kiai di ngaranan Syekh Madot. Dua ki ulama besar ieu lamun sakira pada saat itu diberi izin ku Syekh Nawawi Tanahara yakin eta ngalawan Balanda cukup ku dua ulama luar biasa tuh hebat tuh nya. Sedangkan silsilah sanadna torikohna Buya Sohib Mandala Syekh Madot oge nyambung ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani ka annau bogoh ka wali-wali anu aya di Nusantara khususna di daerah Banten hakikatna urang bogoh ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, bogoh ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani hakikatna urang bogoh ka Kangjeng Nabi, bogoh ka Kangjeng Nabi pasti bahan menang syafaatna jaga. Fajaddi Rasulullah akni Muhammadan ana Abdul Qadir nya izin warid ati cek Tuan Syekh fajaddi Rasulullah eyangku Kangjeng Rasul narana Kangjeng Nabi Muhammad lamun bogoh ka Kangjeng Nabi Muhammad kaolna anu dibacakeun man ahabbani kana ma'i fil jannah nu teu aya di urang ya geus mah urang mah jelema walaka geus paturunan ke urang malen duriat para aulia Allah nya geus ngaji teu tahtam tarikat teu hatam hewan ka ulama geus urang mah modalna bogok beres iman ka Allah iman ka Rasul lamun teu dibarengan jeung bogok ka para wali Allah batal teu bagus hasilna teu bagus. Iman orang upama teh ka Allah ka Rasul ngalunjak ka kolot dolok kolongo ngaran. Jadi iman ka Allah iman ka Rasul hiji kudu resep urang ka guru resep bela nang resep be modal ya sebab dengan modal mahabbah insya Allah ku Allah bahkan ditaikeun kana derajat anu leuwih luhur tina modal mahabbah bahan timbul urang diberi hadiah ku Allah tina diberi hadiah ku Allah dibukakeun asful asrar dibukakeun rahasia-rahasia anu aya dina batin orang anu kasebutkeun tajalli robbaniyah kasebutkeun pamerek ti Allah Subhanahu wa taala ieu lah anu kasebutkeun nangaran yang disebutkeun ilmu laduni teh teu ngaji diberi bisa ku Allah teu paham diberi paham ku Allah susah diberi beungar ke ku Allah masakat diberi sugih ke ku Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadirin rahimakumullah, ini mas sekedar saja. Pada intinya di malam ini kita akan khataman haujikan Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Berharap lantaran abdi oge jalmi doib, jalmi fakir, kurang pengalaman, kurang ilmu sumawona segala-galana. Tapi berharap ketika ia khataman dipimpin ku guru urang sadayana, dihadiran ku para kiai-kiai ya, melantunkan kalimat-kalimat asma Allah Subhanahu wa taala, bermahabbah, bersandar kepada Raja Newali Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan aya barakahna, aya manfaatna, turun rahmat Allah, turun magfirah Allah, turun pamere ti Allah. Pertama dihampura dosa, diangkat derajat, dan disukseskan segala urusan orang sadayana, baik eta urusan agama, urusan negara, urusan dunia, ataupun urusan sakabeh cita-cita orang. Mugi dihasilkan maksud ku Allah Subhanahu wa taala dalam acara ini. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil muddathir wa karama Syekh Abdul Qadir inna maghlubun fantasir wajbur qalbana al-munkazir wajma' shamlana al-muddazir waghfir lana dhanban kabir wa atina malan kasir yasir lana kullal azir ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Hadirin rahimakumullah, mohon izin, mohon maaf saya tidak bisa lama-lama karena ada acara inti yang lebih utama dan bermakna pada malam ini. Insya Allah kita akan melakukan khataman khaujikan. Apa yang saya sampaikan kurang dan lebihnya mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.